amang ate. Gomos martangiang tu Tuhanta nang di ari marsogot pe, di na marsangkap hamu kontrol tu rumah sakit da. Sai angka hasilna denggan ma i. Tabege sian medis. Cukup ma holan sahit na di aemuna nuaeng. Na ro angka parsahiton di pamatangmuna ate. Jala di ari marsogot pe nang haduan, i do tatangiangkon tu Tuhan i. Sahat ma i pasonian, i pasahat Tuhan di pamatang ni amang. Songon i ma ra hata na uli, hata na denggan i dohonon nami. Dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua i, asa napuran siara uruk ma perak di pinggan pasu. Nunga diallang amang Samosir angka ubat, Tuhanta ma antong na mamasumasu ate. Jadi songon i ma ra ate amang koordinator dohot halak inang bendahara umum. Sipasahatonta ate angka na ditotophon di angka punguanta HKBP Dos Roa i, dohonon nami ma amang inang, otik so sadia pe na dipasahat ni punguanta HKBP na balga i, sian sektor 1 sahat tu sektor 15. So tung mangkurangi di rohamuna. Sian hita do on tutu hita on, jala hita do mangarangrangi on ate. Godang ninna ndang sipujion, otik ndang siinsahon. Alani las ma rohamuna manjalo. Songon ganti ni ongkos do on di ari marsogot. Di na laho hamu tu rumah sakit. Kontrol ate amang. Songon na tong do jala inang. Alani rap ma pasahat ma hita ate, amang inang. Na uli. Uli ate inang da, las rohamuna manjalo. Sehat. Songon i ma tong dohot di halak inang ate, margogo ma halak inang na mangurus-urus. Songon i do molo nunga tamba matua, angka amanta inang. Olo do bage serang kembali tu naposo. Di paungan, ingkon paltak do bayo ma. Jadi, acara di ro. Di situ orang ini. Iya, rumahnya siapa itu dulu dia? PDK. Dia tapi nggak kenal orang ini. Orang ini. Ala tai godang ma di Tuhanta di bagas tingki on. Dilehon do di hita las ni, insa ni roha tutu sian bagasta be. Ima di bagas parpunguanta di bagas, di borngin on di bagas ni. Siala ni tutu, aha na adong na masa ro tu hami di 2 minggu na salpu, 3 minggu na salpu. Na di bagasan parkarejoan tutu au na laho mamboan mobil tu Medan. Kronologina memang mulai Singkat ma. Singkat ma. Kejadian ni ma. Singkat na i ma. Nah, molo kejadianna amang di pukul 4 subuh ma. Jadi dievakuasi hami, sahat ma selesai ma jam 7 pagi. Tor dibuat do hami memang tu rumah sakit umum Kisaran. Ba, sehat do hami sude, tolu ma hami na luka-luka. Ba, waduh, tolu ma hami na luka na i, ba, ndang adong korban, memang korban meninggal. Ba, i do menurut Tuhan do hami sahat tu rumah sakit, ba hira-hira songon i ma kejadianna ma. Jala marubat tu huta do au amang di Bulan Masogit, hira-hira 2 minggu ma disi lelengna. Songon i ma kejadianna, boti ma. Dengan bahasa di borngin on, di siala hita markumpul dison, i ma tutu, di 2 minggu na salpu, ito si Daniel na kecelakaan, dapot musibah. Songon na roha ito. Ai, nunga tahu leleng ito, nunga sutra, nunga kecelakaan ito da. Alai, nunga ito resiko ni apa ni dalan, godang tabrak, manabrak ito da ito. Jadi, songon gok ni roha i ma nian ito, parmbalu ni sahit ni ito, dohot angka na tabrakan i hansit di lalan ito i. Jadi, Holan hubege hami nian kabar ni songgop do roha. Sai martangiang do iba, hatop ma ito si Daniel i, Daniel i malum sai na roha do. Iba pasarohon iba sai sungkun do kabar ni ito. Au pe ito ndang huboto jo na mulak, ndang songon dope au ito, ma minta maaf au. Samping jago murah. Ndang songon dope au da ito da, minta maaf ma. Jala sampai muse nga ro. Jadi lam tu malum ma ito, lam tu sehat ma ito, asa boi ito muse masalah ito. Ito da, sehat-sehat ma ito, bela tu tugas na muse. Jadi yang holan hata sehat-sehat ma ito, radi na hutang do kuna, ba mendatu mari hita. Boi hita marpungu di bagas ni halak ito nami, di bagas ni halak ito. Na i holan sahat hami ito, dibereng hami ito, riak hami tuson. Dibereng hami keadaan ni ito, puji Tuhan. Luka i pe dibereng hami nunga tardok ma nuaeng 75% kan ito, nunga malum. Holan penyembuhan na nama ito. Sungkun na rahi ito, dipendo ningku, ndang ito, harana ndang hona tulang na i, holan daging na i do ginjang malua i. Las roha ito, las sahat tu tulang na i. Nang dohot tulang kan lambat do ito i prosesna i. Puji Tuhan, hita dohot bersyukur do hita tu Tuhan ito, ndang songon ima ito silian kan, proses lama, dohot ito, dua kali operasi annon ito, inna ito. Jadi, tingki kejadian i pe ito bingung do iba, pas lagi di huta muse kan, hubereng di grup ta sektor opat. Na mulak do halak i, tu laemu kan, hupikir do na mulak hamu. Alana saleleng on so na hea hulala hamu tu huta karejo. Arana tu Jawa, tu Bali do kan. Ini kita bersyukur karena ito boleh Tuhan pelihara dengan sempurna. Ya, kita bersyukur. Seperti firman Tuhan katakan, mengucap syukur dalam segala hal. Memang sangat-sangat sulit. Bagaimana kita mengucap syukur dengan keadaan kita yang seperti ini? Tapi di balik semua yang terjadi, ada maksud Tuhan yang terbaik. Seperti Eda Eri bilang tadi, ke depannya lebih hati-hati lagi, karena Ito bilang tadi kan, semua jalannya beda-bedanya. Ya, jadi mungkin itulah dulu waktunya. Tapi apapun, semua yang terjadi, semua boleh terlewati, Tuhan masih pelihara. Daniel dan Eda Daniel, di mana itu minggu-minggu kemarin kecelakaan. Puji syukur pada Tuhan, di mana itu sudah membaik. Mauliate ma Tuhan, ito nga mulai sehat be haha ito. Nah, ndang ala ni gogonta i. Ala Tuhan do mangalehon di ito hagogoon. Sai lam hati-hati ma ito ate. Molo ngantuk, istirahat satongkin. Ndang ala ni gogo inna, nah, mangalului hepeng. Jadi molo tu eda pe, las roha mamereng, tegar do eda na tu sadari mereng, dison nang pe di bona pasogit ito. Las do roha mamereng eda. Dengan songon i, sai lam tamba-tamba ma rejeki di halak eda. Kesehatan. Nang songon i tu ito, sai sehat-sehat. Aso, boi hita marpungu dison, ima tutu di na marsiala ito, na kecelakaan di bulan na lewat, kan? Ima tutu ito, molo pada saat i memang iba pe kaget do ya. Kecelakaan itu si Daniel na. Tuh. Dulu songon i na roha, mangkaya ni Tuhan dia ma i paso na roha. Na dibuat rumah sakit di Kisaran na. Iba pe ito kaget. Tarlumobi ma muse do ya, pasti kaget lah ya. Jadi dison ito molo boi olah sara songon i ma tahe. Molo memang benar-benar ngantuk, mending lah istirahat, modom ito. Alana pinerek pe na di na mamboan mobil amang na kana berkendara ningon, sepata ndang ala ni sala niba, iba do ditabrak. Nga hati-hati pe iba, tong do iba hona. Jadi Alurna, lucu di hita marpungu di bagas ni lae. Jadi, itu sudah ni di bagas ni ma, di bagas ni sason, di ma, na di bulan na salpu, kabar di sektor opat on, di mana kecelakaan, lae di Kisaran. Jadi songon do roha. Cuman yang sehat nama lae, sai satu ma angka na songon sian daging ni pambere lae, jala roha silas ni roha tu joloan ni ari on. Jadi na jala ma tu Tuhan ma lae di pangkarejoan muse. Na songon i pe ito, dilehon hasehatan ate ito. Panatdaon pe diparbusi Tuhan. Jadi songon i ma hata sian hami, tapi Mauliate ma di Tuhan, songon i ma nang hita na adong di borngin on. Mansai las roha ma di lae niba Pak Daniel, na lam sehatna. Na bodari pe na lam sehat. Jadi hata hamuliateon i do na gumodang dipasahatonta tu Tuhan, boi hamu lae marpungu rap dohot keluarga apala di tingki on, di bagasan roha na sian Tuhan i. Ndang angka ala ni buku ni hajolmaon, ala ni angka roha porseaonmuna na martuhan i, boi pas pajumpang dohot hahipason di bagasmuna na marsamat on. Molo tung pe lae di partingkian on boi hami manongos hamuna, ndang tarbaen hami mandapothon hamuna. Alai marroha baen do lae di angka parngoluonta siganup ari. Sisada tangiang do hami tu Tuhan i manangianghon lae, tung pe uju diparsahiton hamuna. Tongtong do diboan hami di tangiangnami, asa anggiat tu hipasna boi hita marnatap pajumpang sahat tu angka ari-ari na marningot. Tuhanta Pardenggan Basa i, diramoti tu bagasan hahipason, boi hita marsaor di bagasan holong na sian Tuhanta. Jadi tu keluarga ni laenami, keluarga ni laenami, apala di jolo na marsaor na martuong, pokokna tutu lae, di ari na salpu na ro sada sumur-sumur tu anak-anak ni laenami. Jujur ma, mungkin kita sudah kaget do mamereng waktu diposting di grup. Bahkan adong do angka pertanyaan di bahasa roha, apalagi ma na tardok na angka kecelakaan. Songgop do roha. Alai pos roha di Tuhan, tarlumobi ma tabereng apala tingki on. Na humiras lae hubereng hami, tinggal punya.